Trí, dó, héan, náid, bew, díochaí bhríonan seo go léamh na Nuachta don Nuacht yn 3 mí lúnas a 2016. Bhain mór fictiúid an New York Times in jobh leis an díle. Bhí me tamil ag teachtar a bhucail sin nach raibh leis an díle. Ar bhar tuile. Cha me sin na cheacail, ní gama leis céal na seacha. Cean na páhanna gur mé tuna seo ná go deacain ar na ráirta. Spellim ráirta sílim. Tás agam go bhfuil blas túisgurteach le ráirta. Mahar a ráirtaí. Tuile, díle nó ráirta. Cé acu. Cibé bhí ráirta mór Louisiana le déanaí agus scrisúitithe agus mariú couple scór duine más búin mo chuimne. Tá an tuisce tráite idir dálín agus tá simú ar siúl ach táthraigh fámacht le obair Téarnamh go fóil agus sé tá le feiceáil an seo ná cóirtha láimhíonnta os cóirtí agus fanamach péintáilte ar mar ráha don na bradathe nó na sladathe a bheith gadaíochta as na tithe seo. Ar nó I gceantrachaí bochta mar seo tá buail an go nach sladathe thart goid. Nuacht toghanaíochta baineann an scéal seo le Shláinte na níorthóirí sé sin Hillary Clinton agus Donald J. Trump agus táthraigh tuairt le fios gur beag sonraí atá againn faoi na thíorthóirí seo. Go dtíobhann is súrach an méid atá againn. Chuir síos ginearálta gan sonraí ar bith éon leathanach agus is gan me leis ceall. sé ní bheith sin an focail a bhí weim brise, ní é sin an focail atá weimach. Úsáidte mé an focail brise. Is brise ón tradiisiún é seo nach bhfuil na homaíthóirí na thíorthóirí ag eisiúint, ag scaoile, ag nachtú a gcuid eolais Shláinte. Táthar ag chorúnmhaíocht agus ceilteachas ina le agus rognaíocht. Is Athrú é seo ó mar a bhí sé heanna in toghcháin eile nuair a dail sí na thíorthóirí sléadanaí eolais faoin na Shláinte. Ach caithfear cuimhnú gur bíonn seo an bheirt thíorthóirí is sinne ag rith don uachtaránach le blianta fada. Cibé, níl mór an sa scéal sílim. Sílim go bhfuil feiban is Shláinte Hillary Clinton ach tar se ceilte go maithe sin é mo thuairim fearsanta.
Um, Tá deacrochtaí tá ceisteannaí ag leannacht de Hillary Clinton go fóil díomh a úsáid Ríomhphost. Dear an FBI go bhfuil taisce Ríomhphost nua aimsithe acu sciúr siad as freastalathe in áit san eile. Agus go cínte chuirfar brú an coist fisrúchain dlús a chur le fáilsiú na Ríomhphost seo. In áiríre ní aice mór an chúis conspóide seo ba na gná insi poblachtánacha ag Clausan ach inar bair ní aice muid mór an astú sílim nach bhfuilins na Ríomhphost seo ach dríadar an Isrethe. Ach cábhis. Cibé déir an ringrochaí achtracha sílim sé ní an FBI thug an FBI an taisce Ríomhphost nua seo don ringrochaí achtracha agus go cínte bai an rin sin na Ríomhphost scaga agus tá sé géisteach go an chéad geamh ní sin an pocú tá bhain bhí ceannaí sa agam agus béidir go bhfeiceim is bhuaclair cibé siúfar an chéad geamh Ríomhphost ní ar a fór. Déanfar do máiste do Clinton ach tá Trump tití chó fada agus chó tapa sin sna phobalbhreithinna gur beag seans go ndéanadh sé difríochtar bis sa todhchain. sé cartlanna rialtas sé na háit sannaí a dhéim si an FBI na Ríomhphost seo. Scíal trúbhéalach faoin amuidí atáirsúil i Texas faoi fíneó sa bháis. Úsáidtean cuairt uachtarach Mheiriceá slatúis a bháin chun féchaint ar chead pardú na hort do dhúnmharfóirí a fuair Pinot sa bháis, a gearú Pinot sa bháis arb. Anhfuil siad cosúil le Lenny agus tugtar caighdeán Lenny nó slatúis Lenny seo. Ní maiile an focail caighdeán an sin, slatúis. Agus chá seo chuirtear an duine cúisithe i gcomparáid leis garachtar seo Lenny agus má tá comparáid le Téarnamh deirtear leis a gcuairt uachtarach gur cheart. Príosún síl a thuirt dóibh in áit
Pinos Wash. Ach seo an aib. Ní duine é lenny is charachtar é sa leabhar of Mice and Men le John Steinbeck. Sin níl le héad de chuine an. Tá chuirt uachtarach Texas ag chur dúnmharfóirí I gcumpráid le charachtar tacair le fáileamach cheart iad a scaoile sir nó nácheart. An leiscéal tá ag lorug focail arís chosúil. Níl nó focail I techt chó scepaíneamh agus cheartúibh. Watha. Cló. Focail is ná úsáid mé riamh. Láua. Nou, chunig mé láua hena féin gan doubt. Láua. Cheart an cheart iad a láháil. Can man eiscéal breanóid mé focail eile an seo freisin. Fechint an bhfuil sé an, gach seans nachhfuil. Okay, I don't want to ask you. Níl an focail an atá weim. A tríomhheilide tá tharán a dearach go dtugann an riail seo saoirse aisteach don brethúna cuairte mar nach fíorghaine é lenny. Agus gur féidir leo compráid neamhchríonaigh agus b'fhéidir go bhfechtach siad dá réir sin an chuir a láháil focail sin deanta sósacham chuí nárbhéidir le fíorghaine. Cibé baineann an chás seo, ní mé dearmad ar an téarma tábhachtach a lua agus sin faoi bhí chumas meabhrach. Is charachtar faoi bhí chumas meabhrach é lenny. Agus más féidir dúnmharfóir a chur a gcomparáid leis an charachtar seo lenny is ceart é a láháil. Ach mar deirm níl agus ní rá a riamh charachtar duine dar bannam lenny an, níl annach charachtar. Tá brúgrúpaí le airgid go ciún géirí slóga na stát a tharraingt le chéile. Chun an Bunreacht Athrú, an Bunreacht gan man eiscéal, chun an Bunreacht Athrú. Tá sé de géire é dhéanamh wathe le saoirse trádála agus saoirse gnó. Ní raibh sacm go raibh gnós na stáitianta coimhrithe. Tá ag déanamh na habhchóideachta seo go ciún ach tá dárlóch sé, tá dárlóch an slóga sé, ba rud é gan fasach is stair mheireachta. Níl raibh hampla an. Bhhaile mé ag coil, bhhaile na stáite ag coil ag slóga. Agus níor bhain federálach ach ar bhain stát, mar sílim go bhfuil an rialtas federálach ag créime na cearta stáit. Tríomhheilide táthárán a dearach gur maithe rud é go bhfuil an stát federálach ag teornú cuacht na stát agus stáitán mar Texas agus Louisiana ag dún bhású, go leiscil ag bású daoine tar éis comparáid dhéana idiríad agus charachtar tacair. Cibé, nuacht idirnáisiúnta an rank chumaiceamar srá
ansathe sa rank le déanaí inar Mario go leor daoine ach tan scéal seo ag díriú ní na dúnmharfóirí ná na scéimhleóirí ach na gnághhaoine a nochtaí i ri na scéimhleóireachta chun gníomh dhéanana i naine scéimhleóirí. Luaitear fearr ar bannam Frank in Nice a rinne íireacht an dúnmharfór sin sa leoraí a stoppa. Agus daoine eile mar shampla Bunreachta in san ansaí úfar sin ar an sagart. Beanaíonn an scéal seo ar mar thuairiscítear ar na hansathe ar dús an sléocht an slád airlach sa darathait dí chreideamh ní éach le héad tárla sa tríúthait cániú an sin cóháin ó cóbhrón an sin scrín bláthanaí gus litreachaí go dtí na mar ach déantar dearmad ar na léachra seo. Ach ní hin a bhí mé níl mór an eile le rá chun sa scéal sin sa leanaí mé right. Tá achrann idir an Íráin faoi láthair agus an Rúis agus seo é a fá. Bhí an Íráin ag ligeans don Rúis ar bhain 6 rúnda éitleán búmála a ligeans trí na hairspás. Ach tar éis gur haring na meáin iartharacha áidir seo ní raibh dar a ráha ag an Íráin ach an cead sin a searingt. Tá an Íráin ag chur scéal omlatach cad sin sin focail omlan nuadam omlask omlatach omlat ha úsáid sin é ceann sin is maile mé omlat agus scríofa mé síos an seo é. Tá an Íráin ag chur an omlet ar an Kremlin a rá gur bíod san a bhí ró feibli leis an rud agus gur cheart dóibh a bheith níos rúnmhara faoi. Ha! Sin rúnmhara. Ha! Tá antaisceach Islamach i gúirt sa hág faoi láthair, sa gúirt idirnáisiúnta na Coideúlachta as scrín agus máscanaí a scriosa i Mali. Ní margheall ar dhúnmharú ná tádu mar sin ach margheall ar scrios dé an focail atá scrios seoid luachmhaire seachas sláda ghéanna ar dhaoine. Agus teas sin eáil mar le déanaí chunaice mar an Stát Islamach agus Al-Qaeda agus an Taliban agus a daoine mar seo ag scriosú
Um, Ceart chluigeann inniuh. Um, Séad chóirí. Ag scriosú séad chóirí náisiúnta agus idirnáisiúnta caiime an focail sin nach chuineáil séad chóir. Ag scriosú séad chóirí a bhí na mílte bliain d'aois. An tréim talán in bhharach is cosúil go mbeidh dealramh nua ar ball. Táthar ag blianú na trénach taláin i Toronto agus ag feiceáil mar atá na choráistí oscailte ar fad níl dorse idir gach choráiste. Agus tá dealramh a bhhaid níos scótpúlaí, bhhaid níos fairsinge ar na choráistí dá réir. Agus táthar i blianú orb seo mar réamhthampla dá na trénach taláin nua i Nuacht. Scéal Nuacht charnam. Cén fá an bhfuil fad síl na man sna stáitiantathe ina stad. Sé tá geistún seo ná go bhfuil na himhreachaí éirithe mar bhaanta. Ba cheart don na himhreachaí sin a bheith ag ardú ach níl. Cé go bhfuil fad síl na bhfear ag ardú go tapaí mar gheall ar éirí tabhac agus Shláinte níos fearr. Tá fad síl na man cho gearnú cho fad agus a bhí sé riamh agus níl éon fás leis. Agus táthar i ceistú na mar bhaintachta seo. Scéal simúla sé an chéad ceann eile mar chonachas seo coppla mío hin le praisnaí drogaí AIDS nó SCIF. Bhain sé seo leis rud ar bhain an EpiPen. Agus siar do rinne an EpiPen muna bhfuil dul móram ná thug sé dáleog túiste steroid de rinne bhí ag follingt faoi híam asma nó múch nó rud dá réir nó a rá a bhí ag imaibrú, ní maiile an focail ach ghlacha mé leis, a bhí ag imaibrú ina bían ó drogo mar cnólaí talún agus a réad. Agus siad a bhí sa peann seo ná instealare mar deireadh le dáleog túiste agus dámach tuim múch ag bóla duine cínt níorthá ach an EpiPen seo a bhrú ar rólainn an duine agus thiúrach sé insteala leis a dáleog chuí don duine. Gibé is cosúil go raibh na EpiPen seo an úsáid go farsing in siomraí ranga agus áthar agus a réad ach idir an dálín. Tá price an EpiPen ardathe 600 sláánna scéalaí agus tá an túfás seo ag tá úfás ag techt as an
cinenne seo an price ardú sé sin go bhfuil daoine mar sin nach bhfuil sé de acu níos mó EpiPens a cheannach. Nus tá sé seo tarlú mar I gan bliana nó gá bliana mar sin ba táige nó I tíocht amach an chosú leis an EpiPen ach bhain neamh lipéadathe. Neamh lipéadathe. Chum mé an focail sin achas maiile mé. Cá bhfuil focail níos fearr annach. Tá mé ag cumú agus mé labhart. Agus tá daoine fearragach mar a hiice an ardú tobann seo na praissanna. Tá néar ólathe sa réis bealach aimsú a dhéanamhaí loch tréhearcach. In onas go mbeidh siad an an breanú chóras nérógaí na luche. Loch mhocht ach más féidir é dhéanamh loch. Ní fada go mbeidh go méfar á dhéanamh le daoine agus ní bhaid siúd dean orm sa nechar ach tríam na leabhartaí bhíortín. Bailú Michael C. Bernardi. Cén fá? Tá an ról ceann ceanna aige sa ceoldráma Fiddler on the Roof is a bhí ag ahar trá na 16útí dócha. Cóáirtas leis. Ní léon duile le rá go faoi, tá sé na scéalta sin na méid. Cóáirtas agus gurma hagat a deir pobl Vericeá le ban lúthleasathe na Stát Aontaithe. Deide leis na Stát Aontaithe an ggóil is mó buin áil margheall na mrá Americánacha, ní margheall na fir. So cóáirtas leis na Stát Aontaithe as na clifí Olympacha a bhuachan is dócha. Tá sníomh na scéalta gléir as an New York Times don láinneamh an tríú láfichiid mílúna sa 2016 Tásúil agam go bhain sibh tainmh nó úsáid ar a leid as sin agus go mbeidh muidir caint le chéile rís ar a bhád ach go dtí sin go dtí sibh slán agus bailú dhíthe oribh go léir.